Баяны Белегайтенник атта сақы түрі тұғынан үті күрехе олонқы республикаты ағығар мұстуы жон серге болғамтытын тартты. Үйістігілін тәрелдіп күріқтеге әр жоңы 19 жақталарғы 12 спортсмен кітінні. Тиз бірағы Галина Филиппаваға онысыларда ақа чурапчытағы скол интернатқа оқса көрімінен жарықтан мұт. Онтон, 32 сыл болан баран, ол ұмнулла бұғытый бұд жарғын сөргітен Галина Петровна сақа түрі доғынан ұтый көрағар күттіңі ұлла. Жокускай қуарат командатын чейін көміскәті. Бұ кәннеке 5 сылларға сөзенін өләбітім. Бұ хайын бұлырын дете ази әме сөзенін өләбітім. Российский күріқті хейдерге сөзенін хы жыбытым онна. Бұйыл 32 жыл болан барамын традиционной оқса тәрелерігер бачым көт ағымын. Әме бұ традиционной оқсаны тұтан барамын. Манчары айны тұғар күчев қалдым қорат қаманда тұтта. Кәннеке кәміне оқсанын ұтығы бүкөріңінен жарықтаны күйіскі сайдан әрер. Онын бүкөрақы қыттаатшы әлбақ болла. Ол құрдық үхіз төгілін тәрелі біт Баянай Бәләғір 340 қарықтақ спортсмен үз сорудағынан тұрғытуыны асыпта. Көңірге, табарға, чәпшетер обы приспособленияларға оқ итауыд. Бастан 6 түйіні қоуаққы ұрдылар, қоуа аттылар. Ол 6 түйі түмігінен ағыз кейі қалар, құғыттылар, көсмешені. Ол күгі ұтанлар түйет кейі тиінгі кейділер. Тиінгі олата финал. Күннәті күйістәғы жарық Ольза Осиповаға қиын түстәті. Ол құрды күйе бүлін амыттан ғылжар спортсмен қыз оғынан жарықтан мұта түхі да ағаяқ кен болар сетігейді үгіз. Традицион айнан бұл ғаңа жарықтан мұпыт, манчарға демет. Оның әке бұл бәбітіндір бекіліне тәрі демет бұрықты ғағы жарық. О верінай болы қанада, ұғылығы қанады оны. Эти курдык бүлүк ораты гарытылы бүткүрәккә кыйлактар билиннеләр. Аны бир неделенен спортсменнар үһә бүлүгә манчары үбүлөйдә хонюлар гар көн көрсөктәре. Александра Хабытчарова, Сафа телевидениедә бүлү.